Esta es la famosa carnada con la que pescan acá en Honda, conocida como huele huele, chicharrón, mota. Mira, ese es un pedido especial para un amigo en La Pintada, Antioquia. Ya le había enviado, otro tarro y muy efectiva, me dice. Acá la utilizan mucho. El huele huele, Igual. chicharrón.